Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla maqilla ama llatanchikpa awqanchik awqan kasunchu, ama awqanakusuntaqchu. Wawqillaykuna pallaykuna kaqayriki ña chaykaramunña rika revista semanal rimariyninchik kunan domingo 24 agosto killa 24 agosto killa horanchikpas 8:08 de la noche imam horapas apurawchallaman ripukuchkan. Kaqayriki chaykaramunchikña ñuqa riqsillaykichik Tarcisio Quispe a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Chaynaqa willanakuychik, willanakuychik qhichwachapi, qhichwachapi programanchik rimariyninchik lliw llaqta runapaq chaykaramunña. Kay sasachakuy, kay sasachakuy pasakurun kay Vía Los Libertadores, kay Socos Lao Perico wawqillaykuna, panichallaykuna, aka qayarik accidente, accidente, vía evitamiento, y vía evitamiento maraq pasasunchik, chaymantaña Vía Los Libertadores kutiykamusunchik, vía evitamientopipas accidente pasakurun wawqillaykuna, pallaykuna, warmi riki motochanta apasqa riki, oh, scooter nisqan chay motochanta tipo scooter, chayñataq riki chaypi mamantin chayñataq riki wawachantin risqaku riki kimsachanku chayta riki camioneta qispiykamusqa pan motontinta aparun chaypis wañukullanku riki wawqillaykuna panchallaykuna kimsantapunis pero chay camioneta riki aparun atropellaron motontinta wawqillaykuna pallaykuna ri chay pasakurqa qayna punchaw tuta riki wawqillaykuna qayna punchaw tuta kay vía evitamiento nisqanpi riki ari kay cerca zoológico Totorilla chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi kay warmi riki taksa warmachanta riki apasqa chaynataq mamantapas apasqa kay tipo scooter nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chayta riki camioneta qispiykamuspan aparun y manataq ni yanapanpaschu chayta ruwaruspan siqakuykun chay camioneta wawqillaykuna pallaykuna y kunankama mana rikurichkanchu riki chay riki nichkanku ri kay motociclista o sea kay warmi warmi chay motochanta aparqa y chaynataq riki chay wawachan nisyu grave karqaku y paykunata riki apasqaku kay hospital regional Ayacucho nisqanpi nisqanman y chaypi riki manaña aguantaykullasqañachu wañukullasqaku wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki abuelanpas o kay warmipa mamanpas wawqillaykuna pallaykuna chayna apasqaku hinaptinsi riki manaña aguantasqañachu. Pero ña riqsirunkuña camionetata anki chinkakun seqakuyku hinaptinpas camioneta a ver pipas maypas riqsikullankichik camioneta C7E 449 C7E 449 chay camionetam chay sachakuyta ruraron wawqillaykuna panichallaykuna mana ni yanapaykunpaschu astawanqa riki pay chinkarusaqmi pasakusaq hinaptinqa mana pipas riqsiwanqachu hinaptin riki mana huchayuq kasaq nispan riki wawqillaykuna pallaykuna kayta ruraron. Vamos a poner aquí la placa de la camioneta, kay camionetam riki chay atropellaruqnin kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kayta placa C7E 449. Pipas riqsikullankichik hinaspaqa policiaman willaykuychik kay kay camionetam chay saruruq kasqa nispa pagana huchanmanta kimsa runata riki aparuspan sarurun y chaypi wañukuy karun wawqillaykuna panichallaykuna riki aparuspan sarurun tanqayun hinaspapas ripukunraq ñañay kay runakunaqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynallataq riki risunchik maytaq chay maytaq chay Vía Los Libertadores, ahí está Vía Los Libertadores, chaypipas wawqillaykuna panillaykuna iskay kiri karun rikaw camioneta chaypiq camionwan chocarusqa y chay camionpas kunitakurusqaraq wawqillaykuna kunitaku puytichakurusqa nishuta chocarurqaku riki wawqillaykuna panillaykuna rikaw nishuta kay Vía Los Libertadores nisqankunan tarde riki chay accidente pasakurun kay Socos lawpi kay Socos lawpi wawqichallay panchay chaymansi bomberokuna pawallanku riki hinaspanku chay kirisqakunata riki yanapallanku. Más willakuy wawqillaykuna panillaykuna incluso videokunapas kachkanmi kay Socos lawmantaqa, pero a ver si podemos encontrar algún videito de Socos chaynapi riki kay qhawaykunanchikpaq riki wawqillaykuna panillaykuna, pero manachus tarikunqachu. Bien, entonces chayna wawqichallay panichallay pasakuchkan riki kay carreteranchikkunapipas rikayku mana llaqtanchikpi iskay hatun sasachakuy huknin wañuyniyuq huknin nishu kiriyniyuq riki wawqichallay panichallay. Más rimari riki kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq kay sasachakuyta riki willakamuchkanku kay distrito Andrés Avelino Cáceres Dorregaray nisqanmanta wawqillay panichallay kay urbanización Primavera nisqanpi riki huk local funcionanman kasqa huk local riki y chay localtas riki clausurarusqaku, o sea wichqarusqaku mana riki seguramente licencia de funcionamiento o autorización nin karachu hinaptin wichqarusqaku. Pero chay ukumantas asnakamuchkan wiullataña wawqichallaykuna panichallaykuna chaynata riki wiu wiullatañam chay ukumanta asnakamuchkan chaymi nichkanku chay ukupiqa kachkanchusmi aya porque imataq kay asnarimunqaqa ayapunim kachkan nispa kunan tuta vigiliata ruwachkanku imapaq chaynapi riki kay autoridadkuna autoridad tanto policía tanto fiscal y wak autoridadkuna wawqillaykuna pallaykuna rispanku chay wasi ukuta qawaykunankupaq. Chay nichkanku chay ukumantas nishuta asnakamuchkan cuadrantensi chay asnaykakuchkan natinsi manaña aguantallankuñachu wawqillaykuna panchallaykuna chay nichkanku chay ayaqa lliw putututukuch ismukuchkanñachá chayna chaynapi chay asnakamuchkan nishu nishuta ninku riku wawqillaykuna pallaykuna lliw kana mascarillata churakuykuspa riki chay vigiliata rurachkanku wawqillaykuna pallaykuna yaqa 50 ayllukuna nin riki aw chay nishu nishu manam ni samataytapas atinkiñachu nishu nishutam asnakun ni mikuytapas atinkichu chay asnayllaña muyurikuchkan nispa nichkanku urgente urgente alcalde fiscalía defensoría del pueblo ima autoridadpas urgente pawamullachun hinaspa kay wasi ukupi imataq kachkan chayta qawaykullachunku nispa mañakamullachkanku wawqillaykuna panichallaykuna hinaspa qawaykuspa claro yachananku riki imataq chay ukupi kachkan ayachu runa ayachu uywa ayachu ari allquchakuna mistichakunapas chay wañuspaqa chay asnarikunmi riki wawqillaykuna panillaykuna chayllachu kanman ojalá chaylla kanman ama runachu kanman runa kaspaqa investigacionman yaykunan riki imaynanpi chay wichqasqa localpiqa chay sasachakuyqa kachkanku wawqillaykuna panichallaykuna mana riki kay valinchu porque chay grave riesgo a la salud pública y ciudadanía porque chay punkunkuna purikuqpas peatón ninchik rikaw runa pipas maypas purikun rikaw carrowanpas o chakillawanpas chaysi asnarikuptin mana ni chaynin puriytapas atinkuchu millakuymanta wawqillaykuna panichallaykuna. Así que kay programamanta puni hayakunchik porque kay programanchikqa uyarisqam kachkan kay Andrés Avelino Cáceres lawpipas solamente España rimaypi mana rimayllanchikmi rikaw mana Españapi rimanchikchu kay ciudad ukupiqa riki mastaqa rimakullanku riki Españallapi misti rimayllapi ñuqanchikñataqmi qichwachapi qichwakunapaq qichwa runakunapaq Españapipas ruraytaqa ruraswanmi pero chaqruchataqa manaya allinqachu rikaw mejor riki puro qichwachapi wawqillaykuna panchallaykuna puro qichwachapi kay programallanchik. Saludos para los amigos de Andrés Avelino Cáceres más rimari kay programallanchikpa wawqillaykuna pallaykuna más rimari chayñataq riki kay oleaje anómalo mamallay mamari nichkarqanchik kay punchawkunapaqmi hamukuchkan chay famoso Dana nispa rikaw Hinalla riki kay ciclón anticiclón del Pacífico nisqan muyukachachkan, chaysi kay semanapaq riki ña chaykaramunña, hinaptinsi kunan wichqaykullanku chunka no 112, mallay mama pachakninpi riki pachakninpi 112 puertos, puertos chay pesqueros, chay pescado challwa hapinankupaq riki kachkan puertokuna, chaytas wichqaykullanku. Chayna wichqasqa kaptinqa wawqillaykuna pallaykuna chay challwakunapas chayamunqa riki, claro, lamar qucha ukumanta chay challwa congelado ninku chaykuna hamukuchkanchik riki, aw. Entonces chaynata nimun INDECI wawqillaykuna ñam puertokunatapas wichqaykullanchikña porque kunan kachkan oleaje anómalo. Chay danawan riki, aw, chay danawantaq kay ñuqanchik lawkunawanpas ari qayna punchaw anchata riki kay Vinchos lawkunata, huk lawkunata parakacharin, runtu parakunaraq yanqapas yanqa wichikacharin, ari kay Ayacucho lawmanqa mana, huk lawkunamanqa panrararan, huk lawkunamanqa manataq, chayna wawqillaykuna panchallaykuna igual kay lamar quchapas chaynas lapukamuchkan, lapukamuchkan, chaynata nin riki kay Dicapi de la Marina de Guerra del Perú wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq riki kay aviso oceanográfico 38 Dirección Hidrografía y Navegación nisqan willachikamun riki wawqillaykuna pallaykuna kay anómalo nisqan kanqa hasta kay miércoles punchawkama, o sea kunan kachkan domingollapiraq. Nirqanchik rikaw viernes, sábado, domingom kanqa sachakuy chay danam chayamuchkan nispa nirqanchik rikaw kaymi kay Ayacucho law mana kay Ayacuchollapichu sino Puno, incluso a Cusco, Abancay, Ayacucho, Huancavelica, incluso norte lawkunamanpas chaypi wakpi parakacharinan karqa, urqu lawkunamanñataq lastakacharinan karqa, wakiq lawkunamanñataq runtu para chikchi parakuna rayuntinkunaraq wayrantinkunaraq chayakacharimunan karqa. Ari qayna punchawpas kaypi nishutam riki achuqa chaykamun wayra chaykamun riki achuqa wayrachalla manami parapas pero huk lawkunamanqa nishutas wichikacharin lluqllakunapas puririnraqsi huk lawkunataqa ruraqllatañataqsi rurarqarin chayna kachkan y kay lamar quchapas igual lapukamuchkantaq incluso wawqillaykuna pallaykuna justo kunallan chayta tariykullasunchik kunachallan armasqa chaykunanchikpaq kay anchikta churaykullasunchik kay kaypi kachkarqa wawqichallay panchallay willakuy porque kay lamar quchapi justamente kay oleaje anómalo nisqan kasqanrayku riki huk wawqichallanchik riki kay marinapi llamkaq riki tripulante ninku riki tripulante de Marina de Guerra de Perú pay riki chay ama ola chay buquinkuta imanarunanpaq o aparunanpaq chay oleamuspan riki aparunpas chay chaypi riki imamas chukarachin hinaspaqa riki perderachin riki ama chay pasananpaq riki watallasqa waskachawan ari siempre watanku riki kay buquikunataqa lamar qucha patanpi chay puertokunapi riki wawqillaykuna pallaykuna chay puerto especial mana kuyuq uku ukupi plantasqa miki kakun. Chayrayku wawqillaykuna pallaykuna kay tripulante Marina de Guerra del Perú wañukullan chay embarcación nisqan watasqanpi chay watachkaptin riki waskamanta apiykuspa watachkaptin chay waskanti atipaykun lamar quchaman pawakuykun y chaypitaq riki lamar quchantin chay riki chay buque seguramente riki accidentaron y chaypi wañukullan wawqillaykuna pallaykuna chay pasakurun kunan punchaw domingo 24 de agosto chayrayku Marina Guerra de Perú willamachkanchik chay wañukullanmi tripulantiykupas amam chay buquekunaman lluqsichkankichikchu challwaq yanqataq imapas pasasunkichikman nispa ari paymi riki kay nisyu nisyu kay oleaje nisqan kaptin lluqsichaykuspan watachkarqa chay huk barcota nin riki wawqillaykuna pallaykuna kay Lambayeque lawpi ari paymi riki kasqa técnico segundo maniobrista Roberto Carlos Tello Bances pay riki wawqillaykuna pallaykuna chay barcokuna riki ama chukaruspan sasachakuypi kananpaq segurachkarqa watallachkarqa ari chaynami ñuqanchik uywachan chakra runa chayna uywachanchikkunata riki achuqamuptin wayrakachayta imayna kaptin mejor segurachaykamusunchik yanqaña chay lluptiruchkanman chaylla dañukurunman o chinkaymarunmanpas nispam segurachaykunchik uywachanchik anchayna riki lamar quchapipas buquinkuta paykuna seguraykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. mana kayna imapas kaptin eso simplemente arwilla arwiykunku, pero kayna imapas kaptinqa seguraykunku, sumaq sumaqta watanku, sumaq machu machu cablekunawan waskakunawan especial waskakuna kakun riki wawqillaykuna mana tipiq riki chaykunawanmi watachaykunku, chay wataq riki wichiykullan yakuman hinaspa chaypi wañukullan wawqillaykuna panichallaykuna. Chayriki nin kay Telluta riki tayarunku wañusqataña, chay operación de rescate nisqantas ruwaytaqa ruwallasqaku chay ratolla ay pero manaña atillankuñachu, chaysi kunan Marina Guerra mejor ayllunkunataña yanapaykullanqa riki kay tayta Roberto Roberto Carlos pampaykunankupaqña nichkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari ma rimari kay programallanchikpi rimari horanchikpas avanzachkan riki 8:22 de la noche. A ver kachkanmi rimaqchampas, a ver. 20 horas 22 minutos. Bueno, aunque mistipi rimaqqa. Chayñata riki wawqillaykuna panichallaykuna kaymanta lluqsillaspanchik ari chay oleajekunamantaq paqarinkunapas rimachkasunchikmi climakunamantaqa ari siempre kay climakunaqa riki ima chawakunatapas a veces apamuchkan riki wayrakunapas pukurqarichkan yanqapas yanqa wasikunata tikrarqarichkan segurananchik wawqillaykuna segurananchik no sumaqta alambrichakunawan chay calamina wasikunatapas sumaqta siquchaykusunchik, sumaqta siquchaykusunchik. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kayqa carroyuqkunapaq, carroyki kan, motoyki kan, y municipio qipikunqa interveninqa, manas chayqa constitucionalchu, chayqa anticonstitucionalsi. Arí kayta nin municipiokunam ordenanza municipalkunawanraq chaynallataq hasta gobierno regionalpas ordenanza regional nisqankunawan principalmente municipiokuna ordenanzata ruwaykunku hinaspa callemanta qipirikunku carrokunata gruwankuwan wawqillaykuna pallaykuna. Chaytam qayna wataraq nimurqa carroyuqkunapaq, uyariychik taytakuna, mamakuna, carroyuqkuna. Prohibidos kay municipiokuna aunque ordenanza regional kachkaptinpas porque chayqa manas valinchu. Valinqa chay constitución chay hatun leykunas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces manas municipio chay inspector gruanwan risparaq motoykitapas carroykitapas qipirikunmanchu. Manapunis. Chayta ña niykamunña huk sentencia nisqanta kay Tribunal Constitucional. Pero kachkanraqsi wakiq municipiokuna chay gruawan carrokunata chay mana allin sitiochampi sayachisqa carrokunata apakuchkanku, qipikuchkanku hinaspa chay cocherankuman riki, hinaspa cocheramanta hurqumunapaqqa ya señor pagachaykuy tantos cochera nisparaq riki aw. Ña sichu chayta ruwasunki hinaptinqa Defensoría del Pueblo nisqanman ahí mismo pasay hinaptin allin buenas chayllapi chay carrochaykitaqa kachaykamullanqa wawqillaykuna pallaykuna manaña chay depósito municipal nisqanman carroykita apanankupaq kasu kanchu, manan kanchu. Hinalla chayta ruwanqaku municipiokuna an pagarunqam, pagarunqam huk multakunata wawqillaykuna pallaykuna según gravedad del caso. Chayqa a nivel nacional mana Limallapaqchu, kay Huamangapipas arí chay gruakunawanraqmi apakuchkanku llapa chay nakuna rikaw municipiopi trabaja chay inspectorkuna. Único carrotaqa interveninman pero con documento Policía Nacional, pero paykunallas intervenin, Policía de Tránsito chayllas único interveninman carrokunataqa depositoman apaytaqa apanman pero según huchanman hina wawqillaykuna pallaykuna. Imapis a veces huchallikurunku rika carroyuqkuna, quizá chay droga imatapas apachkanku, imapas kachkanmanya. Entonces, o orden judicial ninku rika orden judicial chayllawansi apanmanku wawqilla quitasunkiman carrochaykita kunanqa Chay inspector chaygaramas policiakuna nisqa yanqa, pero policiapas mana así nomás apasunaykichu. No, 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 está también prohibido wawqillaykuna pallaykuna. Apasuyta munasunki chay policía no tenga sutinta mañachaykuy hinaspayki videotapas fototapas grabachaykuy hinaspayki kachaykuy. Imayna condición apachkanku chaywan denuncianaykipaq wawqillaykuna pallaykuna. Igual municipio aparapusunki carrochaykita igual. A veces imaynanpim kay ordenanza municipalkuna rikurimun kay carrokuna qipikunapaq, porque runakuna ya mana kasukunchu atisqanpi carronkuta sayaykachikunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay estacionamiento nisqan kanan especial carro sayanan calleqa manam carro sayakunan cocherachu riki aw chaynapim a veces municipiokuna hurquykamunku chay ordenanzakunataraq hinaspa riki chay mana allin sayaq carrokunataqa qipikuchkanku riki aw y ya dueñopaq riki llaki porque chay hurqumunaykipaq pagachanayki riki chaninkunata riki aw mana chayqa mana kacharimusunkichu. Pero chaqay nichkanchik manas chayta ruwanmanchu municipiokunaqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata nichkan ya ves. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna kay noticias internacionales nisqanpi parlachaykusunchik aschallataña wawqillaykuna pallaykuna aschallataña. Kay Donald Trump seriki kay jefe de inteligencia militar de Estados Unidos nisqanta riki wischurullan qaryarullan wawqillaykuna pallaykuna porque payriki chay Iranta manachu atacarqaku hinaptin chaypi manan allintachu chay informeta ruwaykusqa mana kay Donald Trumppa gustunpaq hinachu. O sea, criticarqa riki aw, criticayuq autocriticayuq riki aw. Tinqa chaytas wawqillaykuna pallaykuna yacharun kay tayta Donald Trump qaryarachin riki mana payllatachu sino al vicealmirante Nancy Lacori, jefa de reserva de Marina de Guerra, contraalmirante Milton Sanz, y jefe de inteligencia militar paytawan wawqillaykuna principalmente kay jefe de inteligencia militar. Payta qaryarun qatirichin vicealmirantenta qatirichin jefe de reserva marina nisqanta y contraalmirantetapas tawata wawqillaykuna tawata qaryarun riki. Ari chayna wak Estados Unidospiqa kaypiñataqmi a veces chaqay manachu tayta Castillo hurquyta munarqa huknin chay jefekunata paykunan chay atiysapa kay Perupi kakunku riki. Llapa prensa imaynanpim hurquchkanqa ese es ilegal manam chayqa valenchu prohibido Estados Unidos. Fácil hurquykunku. Simplemente por criticar, criticaykun riki gobiernota chay Iranta atacaptinku mana riki terminuchanpichu karun, mana gustunpaq hinachu karun, pero igual mana riki criticananchu, sino jefecito chay allintam ruwarunchik nispas felicitanan más bien. Pero imatawan felicitasun si kay programa nichkanchikñataq mana riki ni según informes orientales nisunchik mana occidentaleschu orientales manas ni kusunachi imanima ay mamallay mama rimaytapas qunqachikuchay ninchik chay chay rimaychatapas yaqalla qunqarunchik manas ni chikuchayllapas chikuchaykunchu wawqillaykuna panichallaykuna chay kimsa qhawaqta chay hatun hatun avionwanraq bombardeasqanku chaynata nirqa kikin jefe chay iraní wawqillaykuna pallaykuna. Ma chay bombankuqa ni chikuchayllapas chikuchawanchikchu ari chayaramunchik pero chay ni destruinchu imachallantapas completo kapuwachkanchik llapa chay nuclearmente chay ojivas nucleares ninchu bombas chay nuclear chay chay uranionkuya chay enterochallam kachkan nispa rikaw ari qatiparqaku hinaptinriki ninku manam ima radiacionpas kanchu sutilla tuqyaptinqa kanman nispa. Entonces chaytamiki criticarqaku rikaw kay Donald Trump yanqa chaykunata ruran pagastota paymantaq alabakurun ha sido efectivo ñam kunanqa reducirunchikña chay nuclear nisqanta riki paykunapa ya poco a poco chinkachisun chaynalla sichu mas hikutakunqaku hinaptin hukninkunatapas bombardeaykusunmi nispa nirqaku hinaptinmiki chay ratullanman riki manam ni chikuchayllapas chikuchawankuchu imallanpas sintinikuchu yanqa chayqa porque manaraq chayamuchkaptin ayqirachiriniku hinaspapas ari punkunlaw huk lawkunallatam chay bombaqa este destruyeron manam kikin chay bunkерniykutaqa chay nuclearmente llamkanayku chay planta planta nuclear ninku riki chaykunataqa manam imaynayllapas imananchu nispa riki aw chayta riki kay almirante o mejor dicho kay jefe de inteligencia militar nirqa riki aw jefe claro jefe de inteligencia militarqa riki imam kaqtachik willakunqa huk chay llullakunqa pero llullakunanta munasqa riki aw hinaptin riki ah wiraqucha yanqa chay imam kaqta churaramunki no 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 chayqa gobiernonchiktam pinqayman churachkan efectivom karqa nispam ninayki nispas qarearon wawqillaykuna pallaykuna ah, qarearon al jefe de inteligencia militar ah, también a este no a Cruz Cruz ninrika además de Cruje Cruces kay jefe de inteligencia militar además de Cruce también al vicealmirante Nancy Lacor, a jefa de reserva marina y al contraalmirante Milton Sanz y kikin Crucewanqa tawa. Ah, chaynataq riki teniente general Jeffrey Cruz ampaymi kasqa rikaw teniente general rikaw paymi riki wawqillaykuna pallaykuna ah, sumaqta riki willakaykamusqa imaynas chay karqa funcionasqachu manachu chay junio killapi chay instalaciones nucleares nisqan atacasqanku y chaytataq riki wawqillaykuna pallaykuna mana sapallanchu rurarqa según Agencia Inteligente Defensa DIA nisqankunapiwansi kuska chaypi riki huk informeta ruraykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna y ahí está pues ahí está pues wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos chayna riki kachkanku. A ver kay kay partita masta ampliaspanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump llapa armadanta a nivel mundial kuyuchichkan. Chay mar de China nisqanmanpas armadanta mandarusqas, pero chaypis armada chino riki qhariyaramun. Hinaptin kunanqa kay Venezuela chimpanpis kachkan armada estadounidense. Chay qaynapuni nirqanchikña, chay chay opositor, o sea kay gobierno Maduropa opositorninkuna, chay chiqniqninkuna, chay vende patria, chay Venezuelata riki Madurota qariyaruspaqa dueñoykuspanku lliw regalakurunqaku riki, lliw rematakurunqaku imankutapas, lliw rantikurunqaku, rantikuchkanim nispalla regalakurunqaku en realidad riki. Chay ruraqkuna riki kusisqa kachkanku, gracias papay Trump de una vez taña Madurota qariyarapuwayku nispa. Pero Maduroñataq chaypi nichkan, kaypim purikuchkan llapa chay narcokuna, narco cuentowan riki wawqillaykuna paykuna chaytaqa rurachkan. Pero mana chayllachu kay senador canadienses wawqillaykuna paykuna Estados Unidosman rirun rirunchu o telefonollanchu imayna, pero huk canal de estadounidense nisqanpi wawqillaykuna paykuna rimarun papay Trump kunan Venezuelatapas intervenir munachkasqanki chay narco kasqanrayku. Cubapas, Venezuelapas, y Méxicopas, Estados Unidos de México más sutin riki. Chiqaptapuniqa narcopa chawpinpim narcokunapa dominasqanmi hasta kay Mexicomanta qallaykuspa pay Trump pasamuy puni hinaspayki llapa ejercitoykiwan kay mama gobiernota, porque Mexicopipas kunanqa riki mama gobiernom kachkan rikaw, pero alli allinta apachkan kay Mexicotaqa kay namantaqa kay mamachanchikmantaqa mamachanchik kay Boluarte payqa astawan kakuchkan pinqayman warmikunata churarun mientras kay mama Claudia Sheinbaum presidenta mexicana pay susiqa Mexicota alli allinman apachkan potencia mundial nisqanchik maqtachata mejorachkan riki mana Donald Trump kasukachachkanñachu hinaptin riki chay senadorninña solicitakuchkan papay Trump kaymanpas ejercitoykita mandaykamuy hinaspa kay mama Sheinbaumta lliw qhariyaruy llapa gobiernopim tiyakuchkan llapa chay narcokuna nispas wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay Donald Trump ña nichkanña chaynapiqa intervenisunchik. Chaymi nichkanku kay Donald Trumpmi guerrata qallarichiyta munachkan kay continente americano nisqanpi kikinchik purata peleanachiwayta munawachkanchik. chay guerra riki wawqillaykuna qullqita qukun, pero mana ñuqanchiktachu, sino paykuna chay armata fabricamun. Tayta Trump armachatay masta ranchakuwayku peleachanaykupaq, ya kaqay armachakuna ya tanto cuesta. Hukninpas huknin iskayninman pachachimunqa riki aw, iskayninman qumunqa chay armata rantikamunqa riki aw. Entonces ah, wañunakuychik, sipichina sipichinakuychik, sipinakuychik. Arma kaqay kaypi kachkan, rantiwaychik kay armay karkuchkan sipinakunaykichikpaq. Nispa riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Uqam kay Ucrania, chaynataq kay OTAN chaykunamanpas armata rantikuchkan riki. Maqtachata kay Estados Unidos. Huknin rimaypi nin amaña ya pelew kachunñachu, paz kachun, yo quiero mi premio Nobel a la paz nisparaq. Pero manas premio Nobeltapas chaskiyta atinqachu kay Donald Trumpqa, porque mana wawqillaykuna pallaykuna lograchkanchu chay pacificación nisqanta. A la fuerza, quwaychik de una vestaña chay qaya pacificachkani, de una vestaña quwaychik chay premio Nobelta nispa sikutakuchkan. Mana chayllachu yachasqanchik hina riki kunanqa llaqtakuna mana kasukachachkanñachu. Achka llaqtakuna riki kunanqa kay Donald Trump riki castigamuchkan llaqtakunata. Hinaspan riki mejor guerrawanña, guerrawanña ay qariarusun chaywan manchachisunchik armadanchikta lliw purichisunchik nispa. Lliw armakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna llaqtakunapas chakinmanta umankama, por ejemplo Venezuela kunan armakuchkan. Chaysi riki kunan chay qayaykachin riki hamuychik llapa soldadoman riki yaykumuychik llaqta runa Estados Unidos atacuayta munawachkan niptinsi llapa runa qillqakuchkan tantollay tanto niptinsi kunan tayta este venezolano Maduro, presidente Maduro nichkan riki. Kunanqa kaqaya llapa llaqtamasinchik kasukaykamun nispa lliw ejércitom yaykukaykamun. Kusisqam kachkanchik. A ver, Estados Unidos, a ver, hikutachakaykamuya. Listom suyachkaykiku atacawaykuta munaptikikuqa contestakunaykupaq nispas listo challaña suyachkan kay tayta Maduropas llapa ejércitonwan nichkanku wawqillaykuna palaykuna. Entonces chaymi wakin especialistakuna nichkanku, kay hinallaqa guerra qallakuykunqa kay Estados Unidospa huchanpi nispanku rimakachachkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay noticias nacionales nisqanman riki risunchik, chaypi riki yachasqanchik hina tayta Vizcarrata riki kay Ancón nisqanman aparunku riki, chaymi kachkan riki kay San Juan Luriganchopi riki chay cárcel wawqillaykuna pallaykuna chayman aparunku. Hinaptin riki ya nichkanña payqa riki, ñuqaqa kasuchakusaqmi, ama preocupakuychikchu, manam ñuqaqa ama upaychikchu nisaqchu qaya. Ñuqaqa chay resistencia nisqanta ruwamusaq maymantapas nichkan wawqillaykuna. Ichaqa nin, arí ñam tapuchakuykuniña suma sumaqta, hinaptinmi niykuwanku kay apamuwaqniykuna mana apamuwachkankuqa kay INPIqa kikin munaspachu, yanqa chay INPIqa chay clasificación chaykunaqa manas chiqapchu chayqa. Tayta Vizcarra tapuchakusqa imaynanpitaq apawachkanchikichik, a ver maypitaq chay clasificación chayta qawachiwaychik. Ah, manam kanchu chayqa tayta Vizcarra. Son por órdenes superiores, son por decisión política. Hinaptinqa chay decisión política ruwananpaqqa pitaq atiyniyuq? Mama Boluarte. Chaymi kunan ña tumpachkanña kay tayta Vizcarra, ah, Boluartem ordenaykun ñuqata kay Ancón 2 nisqanman apawanankupaqqa, nispa wawqillaykuna pallaykuna. Kaqa incluso a la República nisqanpi publicaykaramunku rikaw. Martín Vizcarra culpa a Dina Boluarte por su traslado al penal Ancón 2. Junta me dijo que era por decisión política. O sea, decisión política kasqa wawqillaykuna mana riki chiqaptapuni chay INPE, a ver, INPE qallariyninpaq nirqa riki manam chay recategorizacionpi tupanchu porque pichqa killachallamiki kay Barbadillopiqa llumpay kanqa, mejor huk simplechallaman huk lawllaman apacharusunchik, manam kay Barbadillopi kananpaq hina calificasqachu nispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces dice por decisión política. Entonces kay políticamente decidinanpaqqa pitaq gobierno miki o presidente de la república miki uma chay decisión política ruwananpaqqa. Manamiki chay decisión politicataqa ruwanmanchu huk juez, huk fiscal wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque sichum ninman ha sido por culpa de juez o por culpa de fiscal paykuna mana kaypi kanaykita munanmanchu nispa niptinqa imam kanman karqa decisión judicial o decisión fiscal. ¿Ah? Entonces ni congresopas wawqillaykuna pallaykuna, porque congresopas nimunmi hinaptinqa kaypim kachkan ley congresal, es por decisión legislativa, ¿ves? Entonces mana mayqinpas tupanchu wawqillaykuna pallaykuna. Único kay decisión política mayqillan tupan kay mama Boluarte. Entonces ahí está pues, ¿no? Así que para un buen entendedor pocas palabras ninguchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaqayrikaw ña hayninpa viernes punchawta riki INPE apaykullanña niki informaykurqa primero Martín Vizcarrata, Martín Vizcarrita, manam kay penalpiqa kawaqchu porque hay clasificación, no sé ima clasificación ya chay kakunpas chay nichkan riki manam kay Barbadillopi kanaykipaq hinachu wiraqucha chaymi mejor wak Ancón dosman apasaykiku, es por clasificación. Tenqa ima clasificación qatipaykunku, no, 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 manam clasificacionchu Vizcarra, es decisión política niykunkuñataq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Imaynanpitaq chayta haykapipas yacharusunmi, ñuqa willamusaykichu wawqillaykuna pallaykuna yachaspa. Imaynanpitaqcha kay Vizcarrata mana munachkankuchu kay Barbadillopi tiyananta. ¿Qué estará pasando? Porque nichkanku kay Anco 2pi kachkan suwakuna de alta peligrosidad. Entonces chaychu wakman apachkanku chaypi Vizcarrata riki disimularlla wañurachinankupaq. Podría ser. Podría ser, porque chayta ña chay primer punchawmanta ñuqa rimachkani chayrampata, podría ser. Pero qhawachkasunchik wawqilly, qhawachkasunchik imaynanpiraq. Payta yachaspaqa willamusaykiku wawqillaykuna panichallaykuna. Ah, porque kunanqa por clasificador, entonces kay clasificador kaptinqa ahí mismo chayachiki chay juez niykuptillan ya señor juez, señor Vizcarra, maymantaq apallasaqku porque clasificadorpi manam Barbadilloman apanaykupaq valenchu nispa chiki chay ratolla ahí mismo ninmanku karqa. ¿Ah? Utariki señores fiscal jueces apaytaq apasaqku chiki pero kay clasificadortaraq suma sumaqta qhawaykusaqku mayman apanaykupaqpas nispa. Kunanqa aparunku manapas semanapi. No, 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 clasificador rin mana tupanchu Vizcarrapa kay Barbadillopi kananpaq. Mejor aparusunchik aka Luriganchoman ya con los otros prisioneritos. Ah, ¿qué tal? Ah, ¿qué tal Vizcarra? Pero Vizcarra nichkanmi, ama imananchu haykananchu maymanpas chaymanpas apachunku chaymantam ñuqa resistencia nisqanta ruwamusaq. Faciltaqa saqtaruwanqakuchuqa kay wiraquchakuna nichkaniku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq kay kunan kay Santibáñez kutikuykun como ministro de Justicia wawqillaykuna pallaykuna. Santibáñez karqa ministro interior, ministro interior kaspa niki anachu chay napi waka nortepi, aw, chay Pataspi, aw, mana riki atirunchu chay llapa minerokunawan pelearuyta riki, aw. Mana chay funcionarunchu, incluso wañuykuna karun riki, aw, minerokuna wañuy karqa kunan chay tumpa susigaykuchkan. Pero chay estado de emergencia ruwaruspami que chay mineros artesanales comunales nisqanta wichqarachin riki, único wakpi kunan llamkachkanku chay mineros formales o chay empresas mineras nisqallan. Ah, Entonces chaymantan Santibañezta riki Congreso puni harqururqa. Y ninkutaq wawqillaykuna pallaykuna Congresopa harqusqanqa manañam kutiykunmanñachu chay gobiernopiqa ni ministro ni imapas haykapas. Manam. Manataqmi huk ministerioman lluqsisqa huk ministeriomanqa chay harqusqaqa manañam, ya está prohibisqañam chayqa, por algo está censurado por qamqa manam valenkichu ministro kanaykipaq ñami nichkankuña, nichkaptinqa imaynanpitaq kaqlla como ministro yaykuchkan, manachi como ministro interiorñachu, pero como ministro justiciaña kunan yaykuchkan. Pero ima nichkantaq ya wakiq ministro masinkuna. Juan Castro es ministro de Ambiente, paymanintaq allin qarim chay Santibáñezqa kunanqa kay justiciatam alli allinta riki ruraykullanqa apaykullanqa. Kunanqa riki chay con código penal chaykunatapas cambiaykusunmi, mama Boluarte mañakuchkan rika, chay código penaltam cambiachaykusaqku señores del Congreso autorizachaykuwaya autorizachayku nispan mañakuchkan Congresota. Imaynamá huk corruptoqa código penaltaqa modificanqaqa. Como si huk suwaman nichkawaq señor suwa leytaya ruraykuy suwa masikikunapaq. Es lo mismo pues wawqillaykuna. A ver mama Boluarte ruraykunqa Boluarte masinkunapaq corruptokunapaq código penaltaraq. Es absurdo wawqillaykuna panchallaykuna, pero Congreso dejanqaya chay rurananta. Seguro y seguro ya dejanqa wawqillaykuna pallaykuna. López Aliagapas kusisqa kachkan kunanqa allin qarim chay Santibáñezqa chaywanqa maqtacham kay justicia purikunqa riki. Mana justiciaqa purinqachu porque Aliagapas denunciasqam kachkan chay denunciankunata riki yanqachanqaku rikaw. Ahí respalda a Santibáñez como director o como ministro de Minjus, porque dirigen que Minjusta chay ñuqa director nichkani, pero en realidad mana directorwan sutinchankuqa, sino ministrowanmi. Pero un ministro dirige pues el Ministerio de Justicia, por lo tanto es un director. Pero ya rimayllapiqa. Entonces wawqillaykuna pallaykuna, ministro interior kaspa allintam yanapawarqa. Claro, Limataqa churaparurqamiki como estado de emergencia, estado de emergencia, pero chay estado de emergencia pues hinalla Limapiqa wañuykakuchkan, chaysi maqta maqtata yanapasqa kunanqa justicia kaspaqa astawanñam yanapawasunchik nispa. Pero ima nichkantaq Diego Bazán? Chay Juan Santibáñezqa ñami censurasqaña. Kunanqa kay actual ministrotañachik censuraykusunchik, kay premierta rikaw. Aranatañachiki, Aranataña censuraykusunchik, imaynanpitaq a ver kaqlla contrataykunku censurasqa ministrota. Manañachun kay congresota kasukuyta munan, por algo congreso ña censuranña. Kay wiraqucha mana ministropaq valinkichu ñam nirun, hinachkaptinqa kaqllaqa ministroq kutiykunqaqa. Es algo injusto. Es una afrenta contra el Congreso, nin wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq Harvey Colchado nin riki, kunanqa manaña miki chay meritocracia kanñachu, ya no vale, ya pipas, maypas, corruptopas kachun, suwapas kachun, ya si quiere ser ministro, puede ser ministro, hasta un asaltante, no interesa, ya aquí ya. Totalmente ñan kay gobiernowanqa perdieron llapa imapas nin wawqillaykuna pallaykuna kay Diego Bazán. Chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan kay Perú suyunchikpi. Chaynallataq, chaynallataq, chaytaqa ñam qawarunchikña Vizcarramantaqa. Ya habíamos puesto ya lo que es esto, ¿no? ¿Por qué está ahí Vizcarrita? A ver, a ver, a ver. Kay chaqrurunichu willakuyta, qawachaykus, qawachaykusunchik. No, está bien, la misma es. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñata riki tukupachay kay parteman tukupachaykunanchikpaq porque huk rimayraq kachkan huk rimaykunaraq. Manañas ñuqanchikqa indígenañachu kanchik quichua rimaqkuna. Manaña. Indígenakunaqa kay pueblos amazónicosllañas. Pero chaypas uku ukupi mana llaqta cercanpi yachaqkunallaña. Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna Corte Penal Superior de Justicia de Ayacucho, o sea, ñuqa quichuata rimani, yo me identifico como indígena, pero manañas paykunapa nisqanmi hinaq indígenañachu kani. Quichuata rimani, pero manañas indígenañachu kani. Imaynanpi llaqta ukupi yachasqayrayku llapa Vinchuspi Sucuspi quichua rimaq wawqi paniykunapas manañas indígenañachu aunque quichualla rimakuq kaspapas. Porque kay ciudad, kay Huamanga llaqta cercachallanpiña yachasqankurayku. Según la corte, si vives cerca de la ciudad ya no eres indígena. ¿Qué tal Corte Superior de Justicia de Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna? Si vives a pocas horas de la ciudad, pocas horas nichkan, ¿ah? Entonces, digamos, Chiara, digamos, Chuschi, Paras, estamos a pocas horas, ya no son indígenas. Chaymi chaykunan kay Corte Penal Superior de Justicia Ayacuchopa rimaynin. Si vives a pocas horas, o sea, llaqta cercanpi kasqaykiraykus manaña kunan indígenañachu kanki. ¿Qué tal absurdez, qué tal tontería, wawqillaykuna pallaykuna? A ver, kayta rimanku chay estudioyuq runakunaraq, doctoradoyuq runakuna, porque abogadokuna preparado kachkanku, rikaw, por algo trabaja en la corte, maestriayuqkuna, doctoradoyuqkunaraq. Imaynama chaytaqa rimanqakuq wawqillaykuna, payqa chaqay nichkani, manañas indígenañachu llaqta cercanpi yachaqkunaqa, pocas horas nichkan. Indígenaqa karullay karu llaqtamanta hayka, o sea, mínimo hayka horaya chaytapas nintaqchu, mínimo tiene que ser tantas horas de viaje, mana chaytaqa niwanchikchu. Pero nichkan no, si vives cerca de la ciudad a pocas horas, ya no eres indígena, ya no. Qichwallata rimani papay, mana entendinichu mistichata, manan anki chaynataña rimatikipas, qichwallata rimatikipas, mana Españata entenditikipas, ya no eres indígena, pero ¿qué vamos a hacer? ¿Ah? Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chay nispan wawqillaykuna pallaykuna kunan churayta munanñachu intérpretes, peritaje antropológico a comuneros de quechuas de Urancancha. Urancanchapi yachachkanku wawqilla kay Vilcanchuspi, Vilcanchu Urancancha, tawa horas viaje. Ya, distrito Vilcanchu ukupi, Víctor Fajardo ukupi, Víctor Fajardo kayllamiki. Así que todos los Víctor Fajardinos ya no son indígenas según la corte. Chay wawqillaykuna pallaykuna kay quichua runakuna chay cortepi llamkaq wiraquchakunata alli allinta riki parota ruraykuspapas o movilización ruraykuspapas anyaykunanchik, nosotros somos indígenas. Abueloykumantan rimakuniku qichwallata. Aunque wawa churiykupas quizá mistitañapas yacharunku rimayta, manam qichwa rimay rimasqaykiraykullachu indígena kanki, sino indígena kanaykipaqqa abueloykimanta, tayta mamaykimanta kanan chay llaqta runa. Aunque mistichataña rimachkanku rikuna indígenanchikkunapa o qichwa wawqi paninchikkunapa wawa churinkunaqa rikaw, misti rimaychallawan wiñachakuchkanku. Paykunapas wawqillaykuna pallaykuna, según corte ya no son indígenas ya por hablar mistiñol. Así que los amigos de Urancancha, de Víctor Fajardo, del distrito Vilcanchos, manañas indígenañachu kanku. Wakiqninku rikaw, Más allá de las distancias, o sea, otros indican 6 y 7 horas. 6 y 7 horas de viaje, si puede todavía ser indígena. ¿Ah? ¿Qué tal absurdez, wawqillaykuna, pallaykuna? Kaykuna uyariyta pinsallarqanichu, wawqillaykuna. O sea, llaqta ukupipis indígenaqa yachakuymanchik, rikaw. Pitaq prohibiwanman. Indígena kasqayraykuchum karu karu llaqtamanraq ripukunay. No creo, ¿no? No creo, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Porque chay indígena kanapaqqa kan derechos fundamentales. ¿Ah? Chay chay UIT, aw? Chaypa rimasqanman hinapas. ¿Ah? Artículo 149 Constitución Política del Perú nisqanpi kachkan rikaw derecho del indígena. ¿Ah? Chaymanta Ministerio Cultura imanintaq kay Urankanchamanta 81% de la población de Urancancha tiene como lengua materna el quechua, 81%. Solamente 19 challa rimanku mistichata wakiq puro quichuero, ñuqallay hina. Pero para la corte, no, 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 aunque quichuallata rimaptiki, pues no me interesa, tú no eres indígena, tú eres ya ya no sé qué cosa serás, pues. Pero no eres indígena, señor. ¿Ah? Di reple, don abogado, a ver, Juan Carlos Mollenda ninriki, aw. Kunanqa chay indígena ninapaqpas ñas. Según corteqa rikuramunña. Karullay karu llaqtapi 6, 8 horas huk punchaw viajanakunapas illanakunapas yachanayki para que seas indígena. Ah, pero si estás cerquita, no, ya no eres, ya has perdido esa categoría. Porque vives 44 horas nomás, 4 horitas de Ayacucho, ya no eres indígena ya. Vives a una hora, peor, Vinchos, Vinchos está a una hora nomás, una hora y media máximo. Ya no eres indígena ya, papá. Pajchinos, así ya no son indígenas. Ah, Joñani, ya no eres indígena ya. Ah. Challuapampa, Challuapampa, puros quechua runas, ya no son indígenas tampoco. ¿Qué vamos a hacer? Pues así dice la corte. ¿Ah? Pero manan chaywanchu wawqillaykuna pallaykuna nisunchik, oy señor corte, indígena kakuniku. Qamqa imatan yachanki. Según convenio 169 de la UIT, ¿ah? Para ser indígena, indígena kanapaq kay iskaytas cumplinayki. Abueloykikunas, abueloykipa abuelonmanta abuelon, abuelon, abuelon si kanan hina chay llaqtayuq. Hinaspa costumbrikikunapas kanan chay punta abueloykikunapas saqisusqayki. ¿Ah? Eso es lo parte subjetivo. Hinaspa ari ñuqaqa kay llaqta runam kakuni, qichwa runam. Yo soy urancanchino, yo soy soqueño, yo soy vinchino, yo soy huamanguino. Huamanguino, no Huamanga, Huamanga, pues si no Huamanga alrededores. ¿Ah? Según UIT wawqillaykuna, entonces maymanta machay Corte Superior o Corte Penal de Ayacucho nisqanqa, claro, pertenece a Corte Superior de Justicia de Ayacucho, pues no, maymanta machay rimaytaqa rikurachimunkuqa. Yanqachus chay upa runakunaqa pampachaykullaychik upa nichkaniña chay wiraquchakunatapas, pero upa hinañan chayta rimachkanku, ya, ya te hablan tonteras ya wawqillaykuna pallaykuna prácticamente. O sea, si me demoro 6 horas, sigo siendo gran indígena, pero si me demoro par de horas, no, ya no, ya. ¿Qué tal absurdez? Wawqillaykuna kaywan isaqa rabiaruni kay Corte Superior Justicia Ayacuchopi kaqkunawan y huklawkunapi chayna nichkanku rikaw. ¿Ah? Huklawkunapipas ya 4 horas, 6 horas, ya no interesa, ya no hay indígenas en el Perú, todos son anki qichwalla rimaq abuelonmanta. Ah, chayllapi yachaq mana ni mistitapas yachankuraqchu. Hinalla rimachakun qichwallata, pero no, ya no es indígena ya porque llaqta runapas cercachallam kachkanki. Ah, pues. pues, no, pues, así no es, así no es. Hoy, señores jueces, señores de la Corte Superior de Justicia de Ayacucho, kay Huamangapiña yachani kachkaspapas ñuqaqa indígenaraqmi kani, ¿ah? Qichwachapi chaychik programaypis qichwachapi qam niwanmira, no, tú ya no eres indígena porque ya tienes tu programa de radio. ¿Qué tal absurdez, wawqillaykuna? Anqakunatan rimanku wiraquchakuna, mejor, mejor huklawman pasakusunchik rimariqa ya. Chaycha tukuchaykusunchik. Manan kaynakunata uyariyta munanichu. Vamos a seguir más willakuy wawqillaykuna, más willakuy. Chayñata riki wawqichallay, panchallay. Achkaq riki tomakullankichik kay Monster ninchik kay este imaya kay Monster kakunpas. A ver, kunallan qhawaykusunchik, a ver. Monster bebida, que es una cerveza que nunca he tomado, pero ahí está, Monster Energy dice, ¿no? Monster Energy. ¿Qué rayos es este Monster Energy? A ver, vamos a analizar, no sé, mayninta kayman yaykunpas. Verificar si eres humano ninraq kaypi, mamallay, mama. Imatataq chay verificallasaq. Ahí está. Es un golpe energético que te da todo el poder que necesitas mientras brinda una suave experiencia. Monster Energy. Qam kay botellachata, mana botellachu, sino latachapim kachkan, pero botellacha nisunchikña latachapi kachkaptinpas. Es una latita de aluminio, chay ukuchampi kachkan riki, Yakucha Energy sutiyuq, Monster Energy. Y ñuqari rikunim rikuytaq, pero nunca he tomado, y cero sugar nisparqa, cero sugar kachkan ya, Monster Energy cero sugar. Es otra bebida, vamos a copiar ese cero sugar. Kaymi chay cero sugar. Y varias clasificaciones de Monster Energy. Ahí está, este es cero sugar. Hukninqa Monster Energy ninaña, ¿no? Hay también Monster Energy Ultra. Mallay, mama, ima. Productokunay tantos productos hurqumunku rikaw. Llapa runa engañanam kay tomaspanku rikaw. Y ahora sí estoy súper kallpasapañan kunanqa kuchkani. Ahí está, este es Ultra. Monster Energy Ultra, esto es Monster Energy Sugar. Yo no estoy haciendo publicidad ahorita, vamos a ver. Aquí también hay Monster Energy Mango Logo. Riqsinaykichikpaqmi llapa logon churamuchkani wawqillaykuna, pero riqsinaykichikpaq manam propagandata churamuchkani. Este es Monster Energy Mango Logo. Esto es Taurima, este sin azúcar. A ver, ¿qué más tenemos? De mango también tenemos, ¿no? Y lo principal, mamá de mama. Y lo principal es este Multi Energy Taurima Ginseng. Kaymiki kaypi dibujasqa kachkan, pero más hatunchatan dibujachaykusunchik. Ahí está, más grandecito. Ah, ese es el Monster Energy Taurima Ginseng. Imaynanpi llapa kay botella, botellacha hina, mana botellacha, sino son envasitos de aluminio, latachakuna. Pero lata ninchikñataqmi kay fierruchamanta latacha, atun latacha, chaymi latachaqa, rika. Ah, pero ya, imaynam nichkanchik kayta? Imaynam rimachkanchik kaymanta? Según revista Nature, porque kay Monster Energytaq mana kay Perupichu fabricanku, maymanta apakamunkupas kay kaytaqa de Coca-Cola, creo que, no sé de cuál, qué producto es, vamos a investigar ahorita. Ah, compañía, carrera, nada. Ah, ¿qué dice? A ver, ¿dónde está? Ah, mamallay, mama. Ah, a ver qué dice el Monster Energy Company al resto términos, no sé. Mayqinman pertenecen kay. Pero en fin, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, tenemos Monster Energy. Ah, kayta, kay Perú, perantico, igual. Red Bull, famosos Red Bull. ¿Ah? Kay upyanatas ama upyankichu wawqillaykuna pallaykuna. Venenos. Ñuqa facilta nini, ok, veneno nispa. Aunque según clasificación mana veneno ninkuchu, sino provoca leucemia. Leucemia se llama cáncer a la sangre, wawqillaykuna pallaykuna. Leucemia, chaytas kay upyana kay Monster Energy rikurichin, mana ñuqachu nini, nin kay revista Nature. ¿Ah? Científicokunas chayta tarirunku, pero mana científicos peruanoschu, ¿ah? No, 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 no. Mana científico, pero allinchi kanman científico peruanonchikkuna taruptinqa. Científico peruanonchikkunapas allinta llamkachkasqa niswanchik, no. Kaytaqa, kay estudiotaqa ruraykamunku Universidad de Rochester. Ah, Rochester, mamallay, mama, a ver, Universidad de Rochester, sutikunapas sasa rimaykunataq ma hawa qichwa runapaq. Qichwallapi rimakusqanchikrayku ya. Ah, huk rimaychakunapiqa ya mana tarinchikñachu rikaw. Universidad de Rochester. Ah, maypi chay Rochester tarikuchkan. Estamos jodidos, wawqillaykuna pallaykuna. Claro, pues maypiraqma. Ah, Estados Unidos, veo, Rochester, en New York. Más riqsisqapi New York. New York. ¿Ah? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna chay New York nisqan llaqtapi kay Universidad Rochester chaypis chayta tarirunku. Ama upyaychu kay Monster Energy nisqanta. Yanqata hapikusunkiman leucemia. ¿Ah? Chay leucemia hapirusunki yawarchaykita ya chayqa wañurachisunkiman wawqillaykuna. Entonces eso se llama cáncer a la sangre. Chaymi kay llapan churaykamuni kay monsterkunata. Chay yanachallachiki nichkawa, porque mana yanachallachu, tawa kachkan, tawa kay yanachapas kachkan, kay azul niqchapas kachkan, azul celeste cielo. Kay nachapas kachkan, ruyaq niq uqi niqchapas kachkan, kay azulchan yanachantinpas kachkan, achka sutiyuqkuna. Hay Monster Energy, Taurima, Ginseng, Monster Energy Mango Loco, Monster Energy Ultra sin azúcar, Monster Energy Zero Sugar Taurima. Ah, cuidadito, cuidadito, chay kaypi willamuchkaykiña wawqillaykuna pallaykuna. Willamusqaymanta huchaykiña kanqa chay leucemiawan unqukuptikipas. Con eso ripuchakunchik, pasachakunchik, son las, a ver, 9:09 de la noche, mamallay, mama horapas ripuq. Mana ñuqa ni programatas avanzachkanichu. Creo que vamos a tener que hacer 2 horas de programa para acabar con todo. ¿Eh? Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani. Rimarininchik. Ay, mamallay, mama. Suyachayku, suyachayku, wawqillaykuna pallaykuna. No lo habíamos puesto ese, todos los Monster Energy, ¿no? Kunallam churaykamus chayraq cuenta tukuruni huknin pantallatataqma taparusqani wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está los Monster Energy, chaqay chayta. Entonces chay churaykamuni, ahí está los Monster Energy. Manam videopi churamusqanichu, rika huk lawllapim churarusqanchik. Mil disculpas, wawqillaykuna, mil disculpas a veces. Manariki imagentapas churaykusqanchikchu, solamente logollanwan pasakusqanchik, rika. Ahora sí, ya terminamos. Esas son las bebidas que provocan leucemia en la sangre. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.